أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم طبتم وطاب ممشاكم وتبوأت من الجنة منزيلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم فقهنا في الدين Waghlimna taawil, wafthah علينا futooh al 'alafina bika ya Rabb al 'alamin. Alhamdulillah. Segala puji bagi Allah. Allah Subhanahu wa Taala masih memberikan kepada kita kesihatan. Allah Subhanahu wa Taala masih memberikan kepada kita hidayah dan taufiknya, sehingga Allah mudahkan kita untuk melaksanakan solat subuh secara berjamaah dan kita lanjutkan dengan pengajian tahsinu qiraatil quran duduk bersama untuk meningkatkan kualitas bacaan Al-Qur'an kita. Dan pada hari ini kita akan membahas huruf-huruf yang ada di dalam surah Al-Fatihah. Dua pertemuan sebelumnya kita sudah mempelajari makharijul huruf. Ada 29 huruf hijaiyah kita sudah mengetahui satu persatu dari mana keluar keluarnya. Adapun pada hari ini insyaallah kita akan membahas huruf-huruf atau praktek langsung bagaimana mengenal huruf-huruf yang ada di Al-Fatihah supaya kita mengetahui di mana letak keluarnya dan bagaimana pengucapan huruf-huruf tersebut sebagai overview kita gambaran umum kita terlebih dahulu bahwasanya surah al-fatihah ini terdiri terdiri dari tujuh tujuh ayat nah, kita bisa melihat di mushaf yang kita pakai ini terdiri dari tujuh tujuh ayat adapun para ulama sepakat bahwasanya ini tujuh ayat yang menjadi perbedaan para ulama itu di ayat ke-7. Menjadi perbedaan para ulama itu di ayat ke-7. Dari mana? Perbedaannya pertama diawali oleh apakah bismillah itu dianggap sebagai bagian daripada Al-Fatihah atau ti atau tidak. Dan itu berdampak kepada jumlah ayat. Para ulama yang menganggap bismillah sebagai bagian daripada Al-Fatihah. Sebagaimana bacaan kita. Jadi bacaan Al-Quran kita kiraahnya Asim. Riwayatnya Hafsun dan tariknya Ash-Shatibiyah. Imam Asim beliau ini orang Kufah. Dan menganggap bismillahirrahmanirrahim. Itu bahagian daripada Al-Fatihah. Artinya kita di dalam salat. Tinjauannya bukan tinjauan fikih. Kita tidak berbicara tinjauan fikih. Kalau dalam fikih sudah pasti dalam mazhab Asy-Syafi'i wajib membaca bismillah baik itu salat jahar atau salat sir. wajib membaca bis bismillah. Nah, nah. Tapi secara qiraah saja kalau kita mengakui bahwasanya kita membaca Al-Qur'an dengan qiraahnya sim dan riwayatnya Hafsun dan min tariq syatibi atau tarik yang lain itu juga wajib membaca bismillahirrahmanirrahim karena kaedah atau yang dikenal di dalam jalur kita membaca Al-Quran itu bismillah bahagian daripada alfa al-fatihah di sini kita tidak berbicara fiqih tapi berbicara secara kira kira berdampak di mana para ulama yang mengatakan Bismillah itu bukan daripada bukan bahagian daripada Al-Fatihah. Sehingga ayat mereka yang pertama yang mana? Yang pertama adalah Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Yang kedua, Ar-Rahmanir Rahim. Yang ketiga, Malik Yaumiddin. Yang keempat, Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Selanjutnya, Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alaihim menjadi ayat keenam. Lalu mana ayat satu lagi? bagi orang-orang yang tidak menganggap bismillah bahagian daripada al-Fatihah, ayat ke-6 bagi mereka adalah ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Nah, itu adalah ayat ke-7 bagi mereka. Makanya mohon maaf kadang ketika saya jadi imam saya sering berhenti di sini nyokelun ya, kalau tidak bak aliran baru. Nah, jadi kadang kalau saya jadi imam karena nafas saya tidak sampai, saya berhenti. Siratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Saya berhenti di 'alaihim yang kedua, yang kedua. Nah, kalau saya ambil langsung waladdallin itu tidak baik. Baik secara kiraah atau secara tinjauan ilmu fikih tidak baik. Nah, ha. bagaimana caranya? Balik, Balik ke belakang. Ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Kenapa saya baca seperti itu? Ha. Kenapa, Kenapa saya berhentinya saya... di alaihim yang kedua? Lazimnya kita membaca Siratul ladhina an'amta alaihim Tapi yow. Kalian tak cok Ghairil maghdubi alaihim waladhalin Lazimnya seperti itu Tapi kurang bah baik ini saya ini kita bahas di sini dengan apa dalam rangka belajar tapi bukan berarti lehnya untuk urun rana dan tenjak tahlil atau sama dia kan ya lagi lon koh be tapi ini sebagai pengetahuan pengetahuan supaya apa supaya tidak saling menyalah menyalahkan. Nah, kenapa kita kurang baik berhenti di siratul ladzina an'amta alaihim? Kenapa kurang baik berhenti di situ sebagaimana yang kita jelaskan tadi? Karena jalur kita membaca Al-Qur'an itu menganggap bismillah itu adalah bahagian daripada alfa al-Fatihah. Ketika kita berhenti di siratul ladzina an'amta alaihim seolah-olah kita ingin mengatakan bahwasanya itu akhir daripada ayat, ayat ha, yang dianggap oleh imam kita ha, sehingga kurang ba orang baik adapun orang-orang yang tidak menganggap bismillah itu bahagian daripada al-fatihah mereka baik untuk apa mem memulai dari ghairil maghdubi alaihim kenapa karena itu adalah awal ayat bagi mereka mereka. Jadi ayat ketujuh bagi orang-orang yang tidak menganggap Bismillah bahagian daripada Al-Fatihah, maka sah bagi mereka untuk mengawali dari Ghairil Maghdubi Alaihim Waladzallin Amin. Ini sebagai gambaran umum kita tentang surah Al-Fatihah dan penting untuk digarisbawahi tidak semua yang kita ketahui itu harus dipraktikkan bersa bersama. Tapi hal ini harus saya sampaikan kenapa jangan kita saling menyalah menyalahkan. Nah, misalkan kita sudah tahu ini cara berhenti yang baik bagaimana. Hai ayo menyotrok nafah tak baca habis? dari suratul ladzi sampai waladhdallin kita baca sampai habis menyotrok nafah lebih good. Tapi kalau tidak bisa potongnya di alaihim yang kedua. Tapi menyomantang nekoh lagi takoh-koh biasa juga boleh tapi di sini berbicara lebih ba, baik baik dan lebih ba, lebih baik seperti itu bentuk orangnya bunganya kalau untuk malam nak sama dia atau tak pimpin semayang ajma'in al-fatihah tengok je ke imum ghairil maghdubi alaihim siratul ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim tapi yuhinan bingung tak imum makmum tidak boleh tidak boleh Nah, jadi kalau mau dibuat seperti itu sosialisasi terlebih dahulu. Dulu. Ini yang menjadi pelajaran bagi kita. Kadang kita ingin menerapkan sesuatu tapi sosialisasi itu ku, kurang. Okay, baik. Selanjutnya berapa jumlah huruf yang ada di surah Al-Fatihah? Nah, jadi kalau bacaannya seperti kita Maliki Yaumiddin di ayat keempat itu Ma-nya panjang. Berarti di situ ada dua huruf. Maka jumlah hurufnya di Al-Fatihah itu 156 Dengan pengulangan pengulangan huruf Tapi kalau tidak dipanjangkan di Malik Yaumiddin Ada kira'ah yang membaca Malik Yaumiddin tidak dipanjangkan Tidak dipanjangkan Maka jumlahnya 155 Itu dengan pengulangan Dari 29 huruf ija'iyah hanya 22 huruf yang masuk ke dalam surah Al-Fatihah. Kita sepakat waktu itu huruf hijaiyah itu ada 29. Ada 29. Hanya 22 huruf yang masuk. Ada 7 huruf yang tidak masuk dalam surah Al-Fatihah. Apa saja? Yang pertama tha. Huruf tha. Selanjutnya huruf apa? Jim. Selanjutnya huruf kha selanjutnya huruf apa shin selanjutnya huruf apa dha selanjutnya huruf apa huruf fa hanya tujuh huruf yang tidak ma tidak masuk di dalam surah al-fatihah jadi kita ulang bahwasanya huruf secara pengulangan jumlah hurufnya 156 kalau dengan bacaan kita malikiyawmiddin tapi kalau tidak dipanjangkan di malikiyawmiddin itu seratus lima puluh lima ada dua puluh dua huruf di situ dan yang <coughs> kalau dihitung tidak ada pengulangan ada dan tujuh huruf yang tidak disebutkan yang tidak termasuk di dalam surah Al-Fatihah karena tadi kita sudah menyinggung masalah kiroah di di salah satu masjid ketika saya meng, apa, mengajarkan Al-Quran juga ada yang bertanya Ustaz, menyona yang baca alaihum kiban ya Karena ketika kita membaca Al-Quran itu, harus apa namanya? Salah satu yang harus diperhatikan adalah jalur kita membaca. Kenapa dulu ketika pertama kita belajar Al-Quran di sini kita tuliskan itu jalur kita membaca Al-Quran. -Qur, Al Sehingga apa? Ketika ada orang yang bertanya, boleh tidak membaca alaihum? Kalau di jalur kita membaca Al-Qur'an kita kan shirathal ladzina an'amta alaihim. Kalau kita pakai ukuran kita standar kita itu tidak benar. Nah, maka kalau qiraah orang lain silakan Kalaupun itu benar. Tapi untuk mencampur-campur ada tujuh ayat. Ayat pertama saya baca dengan qiraah ini. Ayat kedua saya baca dengan qiraah lain tidak boleh. Menyukana pun mulai dari bismillah dengan kiraah yang lagi tanya Sampai habis harus membaca dengan kiraah ter tersebut nah, Jadi hanya dia nyampu-nyampu nah, Kadang kita tanya akses ke ilmuan kita sekarang mudah mendengar Dengar di Youtube ada imam-imam yang terkenal membaca dengan kiraah-kiraah yang berbeda Kita tanya gerangsang Dadang murid tes-tes masjid Itu tidak boh, tidak boleh tidak, boh. tidak boleh, tidak, boh. tidak boleh, tidak boleh mencampur-campur. Okay. Baik, itu sebagai gambaran umum tentang surah al-Fatihah. -Al Sekarang baik. Kita lanjutkan dengan huruf-huruf. Kita mulai dari Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah ini dimulai dengan Bismillahirrahmanirrahim dan dimulai dengan huruf ba. Huruf ba. Huruf ba ini dari mana keluarnya? Keluar dari dua bibir kita dengan dirapatkan. Ba Bibu Baba, ba, bi bu Baba. Selanjutnya, di depannya huruf sin, dan kita sudah melihat gambar-gambarnya pada pertemuan sebelumnya. Sin, sin itu dari mana? Keluarnya lidah kita berada di antara palung gigi, gigi kita gigi atas dan gigi bawah. Kalau kita rapatkan seperti ini, itu ada palung di belakangnya. Persis lidah kita berada di antara palung tersebut, jadi bacanya bis. Bis nah, huruf yang ketiga adalah huruf mim. Mim itu dari mana keluarnya? Mim itu keluar dari kedua bibir kita: bismi, bismi, nah, adapun. Ketika kita ucapkan huruf-huruf hijaiyah itu dan ketika kita belajar huruf-huruf hijaiyah itu sebisa mungkin diterapkan cara pengucapan baris. Berarti kalau di sini baris bawah berarti mulut kita tersenyum. Bi. Bi. Begitu kita ucapkan apa? Baris bengkok bi bu. Monyong. Begitu kita ucapkan baris atas terbuka. Ba bi bu. Bismi Bismi. Ya, jadi mulut kita harus seperti seperti itu. Selanjutnya Bismillahi. Ya, di sini ada huruf Lam dan letaknya di dalam Lafdul Jalalah. Bismillahi. Huruf Lam ini dari mana keluarnya? Ujung lidah kita harus mengenai apa langit. Bismillah Bismillah Bismillah. Dan lam di sini dibaca tipis kenapa? Karena baris sebelum lafzul jalalah lafaz Allah di sini berbaris ba bawah. Jadi jangan dibaca bismillah. Nah, makanya kalau ada tes-tes bacaan Al-Qur'an dari bismillah ke baca bismillah hana uh, putesli. hana betul. Bismillah. Bismillah. Selanjutnya di lafzul jalalah itu ada hak besar. Bismillah hi. Harus jelas di sini hak besar. Kadang-kadang jangankan untuk hak tidak tahu pun kita huruf apa yang dibaca. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Nah tunggu. Ha. Baiklah tak punyu-punyu mak gap tak punyun tu. Watak tak sembahyang sidro. Ketika kita solat sendiri kan bismillahirrahmanirrahim. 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 Ha. Ha. Dan Kenapa tadi kita sebutkan jumlah-jumlah hurufnya dan ada tasdid juga. Tasdid di dalam Al-Fatihah itu ada 14. Di dalam kitab Safinatun Najah, kitab yang apa fikih Syafi'i. Ya apa level yang paling awal itu bisa dilihat nanti mana saja jumlah-jumlah tasdid. Di mana letak tasdid di surah Al-Fatihah. Satu huruf pun tidak boleh tertinggal. Karena kita membaca Al-Quran dengan kiraahnya asim ini dan menganggap bismillah Maka dari bismillah itu harus benar Maka bismillah Lalu dari mana keluar hak besar itu dari pangkal tenggorokan kita Ha Hi Hu Bah Bis, jadi setiap kita ucapkan huruf-huruf sekarang kita sudah mengetahui dari bi bismillahi dari pertama bibir lidah bibir lidah lagi naik ke atas selanjutnya ke tenggorokan turun ke ba ke bawah Bismillahi. oke okay, baik. baik selanjutnya ada ar-rahma huruf ra ya, kita membiasakan alif lam itu tidak kita bahas ya, jadi ra ra dari mana <coughs> keluarnya lidah kita dan ketika kita mengucapkan huruf ra itu situ pada pertemuan sebelumnya kita sudah sudah nampakkan bagaimana huruf roh itu ada sedikit semacam lubang yang terbuka di ujung lidah kita. Dari situlah keluar huruf bunyi bunyi huruf roh Ro ini oru. Dan di sini Bismillahirrahmanirrahim. Ro di sini dibaca tebal. Kenapa? Karena huruf rohnya nya berbaris a atas. Selanjutnya ar-rahma ha. Ah di sini baru berjumpa dengan hak kecil. Tak nah, kalau, kalau tadi bismillahi di lafzul jalalah itu hak besar. Sedangkan di sini ar-rahman hak di sini hak ke kecil. Kalau tadi hak besar, besar di pangkal tenggorokan, hak, hak kecil itu naik naik ke atas. atas. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim Naik sedikit ke, ke atas Selanjutnya berjumpa lagi dengan huruf mim Dan kita sudah sampaikan tadi huruf mim Lanjut dengan huruf nun Bismillahirrahmanirrahim nah, ya, Pada pertemuan sebelumnya kita sudah menyampaikan Ada tiga huruf yang letaknya sangat berdekatan Lam, nun dan ro Al, an, ar kalau kita sukunkan itu letaknya sangat berdekatan sehingga ada ulama yang mengatakan ah sama aja dari mana keluarnya jadi dari mana ujung lidah kita harus mengenai langit-langit Bismillahirrahmanirrahim di Ar-Rahim berjumpa lagi dengan huruf Ra dan Ra di Ar-Rahim itu dibaca tebal kenapa dibaca tebal? karena baris A atas selanjutnya Ar-Rahim Hak di sini hak kecil. Hak kecil ini dari mana keluarnya? Dari tengah tenggorok nah, dan akhir daripada surah Al-Fatihah ini ayat surah ayat pertama dari surah Al-Fatihah ini ditutup dengan huruf mim. Maka kita sering mengucap, mengatakan di penghujung apa penghujung dari setiap huruf setiap ayat di surah Al-Fatihah itu kalau bukan diakhiri dengan huruf mim berarti diakhiri dengan huruf nun. Ketika kita baca ayat yang berakhiran dengan huruf mim di ujungnya kita akan menutup bibir. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Seperti itu, tutup. Tapi di ayat kedua nanti alhamdulillahi rabbil alamin. Hmm. Mulutnya tidak boleh ter tertutup. Nah, dampaknya apa kalau kita menyempur misalkan di ayat yang kedua itu saya baca alhamdulillahi rabbil alamin dengan menutup mulut. Yang terdengar huruf apa? Huruf mim. Nah, kenapa? Karena makhraj huruf mim itu dari dua bibir dan dirapatkan. Ma, mi, mu. Ma, mi, mu. Jadi harus dibedakan. Jika kita baca Al-Fatihah yang berakhiran dengan huruf mim tutup mulutnya tapi yang berakhiran dengan huruf nun jangan tutup mulut terlalu cepat. Ce, okay, baik. Kita lanjutkan ke ayat yang kedua. Alhamdu Alhamdu Berjumpa lagi dengan hak kecil. Hak kecil itu dari tengah tenggorokan. Ha, hi, hu, bah. Nah, dari tengah tenggorokan. Selanjutnya ada huruf mim alhamdu seperti yang kita sampaikan barusan ketika kita ucapkan berarti bibir kita tertutup alhamdu oke okay, baik selanjutnya ada huruf dal huruf dal ini dari mana keluarnya ujung lidah kita berjumpa dengan pangkal gigi seri atas du da ni nu seperti itu letakkan saja da di du dan ini mohon maaf sebahagian teman-teman kita ketika membaca huruf dal ini berangin bagaimana pengucapannya <tuh merenung> alhamdulillah alhamdulillah dan itu salah itu salah dan hati-hati Karena sebagian kadang dia bisa bahasa Arab, mendengar ada syekh-syekh di Arab itu berbicara kadang huruf dalnya berangin, itu berbicara bukan membaca Al-Quran. Makanya saya sering menyampaikan dan ini harus disampaikan, bahwasanya teori ilmu tajwid itu yang dipraktekkan di dalam bacaan Al-Qur'an -Qur, Al saja. Jadi teori ilmu tajwid ini hanya berlaku di dalam apa bacaan Al, -Qur, Al Qur'an seperti itu. Jadi harus dibedakan antara berbicara bahasa Arab dengan membaca Al, -Qur, Al Qur'an. Ada sebahagian memang ketika berbicara mohon maaf jalnya berangin caca ta, ta, itu. Tapi ketika membaca Al Fatihah tidak boleh berangin. Alhamdulillah tidak boleh dibaca Alhamdulillah sa salah. Selanjutnya, selanjutnya alhamdu dal ini lillah jumpa lagi oh, huruf huruf lam lillahi selanjutnya berjumpa lagi dengan ha besar sudah kita sampaikan ra selanjutnya berjumpa dengan huruf ba rabbi nah, dan ini harus diperhatikan kita berjumpa dengan tasydid ketika ada tasydid itu pertanda ada dua huruf pertanda ada dua huruf huruf Satu huruf tidak diucapkan di dalam surah Al-Fatihah Maka tidak sempurna salat kita nah, Maka dia harus diperhatikan Alhamdulillahi Rabbi Rabbi oh Rabbi oh Rab, nah, Jadi yang pertebak yang pertama di situ sukun Yang kedua baru berba, berbaris Alhamdulillahi Rabbi nah, Selanjutnya ada huruf Ain al a alhamdulillahirabbil a dan huruf ain ini dari mana keluarnya keluarnya dari tengah tenggorokan dari tengah tenggorokan dan pengucapannya mudah, mudah. a ai au ba jadi sampai muklo alhamdulillahirabbil alamin Heh, neng gede baru ucapkan. Tidak seperti itu. Jadi huruf-huruf jayah tu pengucapannya mu mudah. A, ai, au, ba, -a. seperti itu. Baik. Selanjutnya al-alamin. Berjumpa lagi dengan lam, mim, ya dan nun. Nah, kesemuanya sudah kita sampaikan tadi. Ayat selanjutnya ar-rahma nirrahim. Nah, dan ini harus diperhatikan. Ar-Rahma di ayat ketiga Ar-Rahmanir Rahim. Di Ar-Rahman itu juga hak kecil yang keluarnya dari tengah tenggorokan, begitu juga dengan Ar-Rahim juga keluar dari tengah tenggorokan. Kadang-kadang di Ar-Rahman itu sudah benar, tapi di Ar-Rahim bergeser. Ar-Rahmanir Rahim ketika dibaca. Jadi, Jadi harus diperhatikan kan? Ar-Rahman Ar-Rahman itu hak kecil di Ar-Rahim juga hak kecil. Man dua lam taku dari tengah tenggorok tenggorokan. Ar-Rahmanir Rahim. Oke, okay, baik. Ayat keempat Maliki. Ma yang pertama mulut kita harus terbuka Maliki. Dan dalam pengucapan maliki ini sering sekali terjadi kesalahan di mana? Coba kita lihat di sini maliki itu baris bawah. Huruf kafnya itu baris ba bawah dan harus diucapkan sesuai barisnya. Jangan disukunkan. Kadang kita baca cepat-cepat Malik Yaumiddin Malik Malik Yaumiddin mati tapi mati Terutama kadang ketika kita salat sendiri Malik Yaumiddin Maliki yaumiddin mati, mati tidak boleh, boleh. Bumenyum bu bermenyum bareh yuk maliki maliki ketika kita dengar ada pengucapan ki ki, ki. maliki yaumiddin okey baik. baik pakan urang roh ge pemati bak kenapa di huruf kaf itu orang kadang-kadang tersukunkan? tersukunkan karena kaf itu baris bawah dan di depannya huruf ya. Dalam bahasa Arab itu bahasa apa baris bawah dan ya itu tidak kejut syahara Nah, ya. Ha, eh? Karena dekat dia, maka kadang-kadang huruf -kadang, -kadang tapi sukun. Maka ketika kita baca maliki tapi dengar bak gulunyong ro, bak bak payah bak bak gulunyong Ha? Di telinga kita maliki terdengar bawahnya kita mengucapkan ki hana tapi ma hana dapat mati. Baik. baik. Maliki yaumiddin. Ha. Ini juga ketika kita baca maliki yaumi. Bariskan baris bawah dengan sempurna. Maliki yaumi. Jangan dibaca maliki yaumiddin, tapi baca maliki yaumiddin. Okey, baik. Ha. cuba diperhatikan ayat keempat ini ber berakhiran dengan nun dan mulut kita itu tidak boleh tidak boleh ditutup terlalu cepat. cepat. Ha, jadi ayat, ayat pertama bismillahirrahmanirrahim. Tutup. Tutup. Alhamdulillahi rabbil alamin. Terbuka karena ujungnya nun. Arrahmanirrahim. Tutup karena huruf mim. Maliki yaumiddin Terbu? Kak, karena huruf nun Ayat kelima Iyaka nah, Ini harus diperhatikan, coba diperhatikan di Iyaka Di Iyaka itu ada tasdid Jangan dibaca Iyaka na'budu wa iyaka Iyaka na'budu Iya, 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 iya Harus ada dua huruf Iyaka ia k n abdu wa ia k di situ ada dua hu huruf Nah, ha. ini juga sering terjadi kesalahan karena ketika kita sholat sendiri ia k n abdu wa ia k n astain ia k n abdu wa ia k n tidak boleh tertinggal hu huruf jadi kenapa di sini ketika kita baca ia tidak kita baca ia k Iyaka na'budu wa iya Itu namanya ada, Karena huruf ya ini ada sifatnya rakhawah Dia tidak syiddah Maka tidak boleh dibaca Iyaka na'budu wa iya Haji, haji metun dia baca. Jadi dia naik sambil apa Berjalan sambil menanjak Iyaka Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Okay, baik. Di ayat kelima ini ada huruf ya. Ya itu keluarnya dari tengah lidah kita. Ya, i, u, bay. Oke, okay. baik. Selanjutnya na'budu wa. Seperti di maliki tadi kita sering salah di sukun Di na'budu ini kadang kita salah juga, Pak. Di mana salahnya? Na'budu. Ruh tak pun mati. Ketika kita baca iyyaka na'budu wa iyyaka ketika kita buru-buru atau tak sembahyang hidra tu. Iyyaka na'budu wa iyyaka na'budu wa iyyaka na'budu wa iyya hana menyumdu iyyaka na'budu. Harus terdengar tak menyum apa di telinga kita apakah terdengar na'budu da di du seperti itu na'budu maliki na'bu harus terdengar. Nah, okay. Selanjutnya iya kana wa kana stain. Di ayat kelima ini ada dua iya. Iya yang pertama dan iya yang kedua itu sebisa mungkin diusahakan sama bacaannya. Jangan iya kana wa kana stain. Hanya diusahakan dibacanya sama. Ayat keenam ih dina ih dina, ih dina. dina. nah, kita di sini berjumpa dengan hak besar, besar. nah, kalau Hata -hata. tadi bismillahirrahmanirrahim Hata -hata. tapi kalau di sini hak besarnya disukunkan jamun wa dagetang damurna ngawurung si gedanya gedanya gepeganyo hak dada hak dada dada dan kita sudah meng, apa, belajar makharijul huruf tidak ada huruf yang keluar dari da. dada. Tapi bukan berarti orang-orang tua kita tidak tahu dulu. Tapi cara <tuk> gepupom <tangan> kita nyo. Cara gepupom gepegah nyenhak dada. Oh gepegah mana kita yang gusuk di dada. Waktu ada baca. Iya di dada. Oh maha hanaga, munyum dalam dada. Padahal bukan itu maksudnya. maksudnya. Ha. Hak ini keluarnya dari mana? Dari pangkal tenggorokan kita. Dia lebih dekat ke dada mungkin ketimbang dari mulut Sehingga apa? Pengucapannya itu tidak seberat yang kita pikirkan Ih dina Tidak Ih ha? Pengucapannya dari pangkal tenggorokan dan dia berjalan Ih di Ih di Ih di Mudah Jadi jangan sulit-sulitkan Ih dina Capek nah, Jadi bacaannya mu Nah, Ih dinasiratul <Sessizuk> mustaqim. Okey baik. Selanjutnya di sini ada huruf sad. Dal nun sudah kita bahas sebelumnya huruf sad. Huruf sad itu dari mana keluarnya? Huruf sad itu persis seperti huruf sin tempat keluarnya. Dari mana? Dari ini palung gigi kita di belakang ketika gigi atas dan bawah ditutup di belakang. So si so si su begitu juga dengan sin sa si su ada satu huruf lagi tapi dia tidak ada di Al-Fatihah zai za zi zu seperti itu makanya huruf sad dan sin ketika salah pengucapannya itu bisa bisa jadi terbalik nah makanya di sini bacanya ihdinassira ihdinassira ihdinassiratal mustaqim Dan satu lagi di sini ada huruf to. Huruf to pengucapannya itu tidak berangin, tidak berangin. To, ti, tu, bal Seperti itu. Tapi banyak sekali. Mohon maaf. Teman-teman kita ketika menjadi imam membaca ihdinasiratototo salah. Sa salah, salah, salah. Tapi mesti nak imam ke baca lagi kan Lagi pun uh, Iyya kana'budu uh, ia malik yaumiddin Ihdina suratul mus, Ihdina mustaqim Ke baca ma'angin Pusah sembayang Sah Tapi menyuruh kita Tanya kata dangdika Sebisa mungkin Kita minimi, apa, minimalisir lah Kesalahan-kesalahan yang seperti itu Hmm. Jadi bet apa arah Arab mandum? Dah kena huruf Arab mana lagian? Nah, akan ada sebahagian ketika kita banyak pekan dengku panyeangin mengakmaram. Sedangkan orang Arab yang fasih tidak membaca seperti ini, seperti itu. Inasratal mustaqim musta. Ini harus diperhatikan. Banyak sekali yang salah mengucapkan mustaqim. Mutuka antara tak dan hmm. Hmm. di sini tak musta. Jadi mulut kita seperti ini. Mu mu musta. Musta. Jadi baca mustaqim. Nah. Inna mustaqim musta. Harus dibuka mulutnya supaya jelas bunyi huruf ta. Ya. Inna siratal musta. Selanjutnya di situ ada huruf qaf mustaqim. Huruf qaf itu dari mana keluarnya? Ini kalau tangan kita kita ilustrasikan sebagai apa lidah paling belakang mustaqim mustaqim tapi pengucapannya mudah baqla indinas siratal mustaqim heh nak gede tidak jadi huruf-huruf hijaiyah itu pengucapannya semua mudah tapi syaratnya apa harus mengetahui makharijul huruf ayat terakhir Siratul ladhina an'amta ha. Ketika kita baca Siratul ladhi Di sini zal Ayat ke-6 eh, Ayat ke-7 Siratul ladhi Zal Di situ Jangan dibaca za Siratul ladhi Siratul ladhi Salah tapi bacanya siratal ladzi. Bagaimana pengucapannya? Lidah kita harus melewati gigi seri. Dza dzi dzu. Siratal ladzi, siratal ladzi. Seperti itu. Selanjutnya siratal ladzina an'amta. Ha. Di sini ada huruf nun dan mim. Ha? nun dan mim. Maka ketika kita baca an'am durasinya sama. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Dan hati-hati ketika membaca huruf nun yang sukun. Huruf nun yang sukun itu ketika kita baca betul-betul harus kena an an lidah kita harus kena langit-langit an kalau tidak kena bagaimana suaranya ane Surat al-lazina ana am ana. Pakan di Pakan dimusuh ana ketika kita ucap mak, Karena ini tidak kena Pak. Ujung lidah kita itu bergantung Tidak pas kena dengan langit lah. Tapi kalau kena an InsyaAllah tidak masalah Surat al-lazina an'amta Selanjutnya ada huruf ghin gh, gh, Gha pengucapannya gharighu dari mana huruf ghin keluar dari ujung tenggorokan dalam ilmu tajwid ketika disebut ujung tenggorokan itu bagian tenggorokan yang paling dekat dengan bibir kita kalau pangkal yang paling jauh jadi gh pengucapannya gharighu nah, katanya orang Aceh kadang baca gh ghairi atau ghairul magdu, tapi bacanya bagaimana gh gha ghi ru dan keluarnya dari ujung tenggorokan ghairil maghdu dan di sini ada huruf ghin dua dua kali ghairil maghdu maghdu dan huruf ghin ini jangan dijadikan qalqalah ghairil magh magh jangan seperti itu biarkan dia berjalan dan yang yang terakhir di sini ada huruf mad huruf mad huruf mad ini seperti yang kita pelajari pada pertemuan sebelumnya, dari mana keluarnya dari tepi lidah kita? Tepi lidah kita berjumpa dengan apa geraham bahagian atas dan yang sering sekali kesalahan dan itu fatal. Waktu kita walad dalin, eh, walad dalin. nak kalian, dalin itu satu kata. Jadi betlet aku liatnya karena kesalahan dalam membaca huruf dal. Ketika membaca Ghairil maghdubi alaihim walad da oh, munyebut lahagian salah Ghairil maghdubi alaihim walad da oh, kagapih salah. salah Tapi kenapa huruf dhot itu ketika kita ucapkan seperti ada turun ghairil maghdubi alaihim walad Ija aja ija berjalan Walau Allah. dia turun sedikit karena huruf dot ad itu ada sifatnya istitalah. Apa itu istitalah indifa'ul lisan minal war' ila al-amam. Ada pergerakan. Pergerakan lidah kita itu dari belakang ke depan. Jadi ketika dia sedang bergerak suaranya menurun sedikit tapi bukan putus. Ba'pu, ba'putu. Jadi seperti itu. Dan alhamdulillah kita sudah menyelesaikan huruf-huruf yang ada di surah al-fatihah ini sebenarnya dulu sudah pernah kita sampaikan tapi alhamdulillah hari ini kita sudah punya media pembelajaran yang sudah sangat baik maka kita ulang kembali mudah-mudahan minggu depan saya akan mencoba tapi kalau para jamaah membenarkan minggu depan insyaallah saya akan menampilkan bacaan rukun qauli yang ada di dalam salat kita boleh Bapak bacaan rukun qauli qawli Bacaan-bacaan di dalam Termasuk ketika kita baca nanti Assalamualaikum warahmatullahi Itu kan bagian daripada rukun Rukun qawli Nanti orang tanya lah dia baca Assalamualaikum ke baca Haa Ha? Okay. Karena okay. kau urmoh kan raja to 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 assalamualaikum. Waktu ada semua yang assalamualaikum assalamualaikum. <laughs> Sedangkan <laughs> dalam rukun kauli itu dalam solat harus dibaca dengan benar. Assalamualaikum ha. Tapi perlu diingatkan Dalam rukun-rukun qawli itu Tidak berlaku ilmu tajwid Tapi berlaku hu Huruf itu harus diperhatikan dengan benar Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada pagi ini Subuh ini ada manfaatnya bagi kita semuanya Dan untuk jamaah sekalian yeah. Subhanakallahumma wabihamdika Ashadu an la ilaha illa anta Astaghfiruka wa atubu ilaik السلام عليكم ورحمه الله وبركاته